derape. Antie Moris, nou bann institision bizin et revwar. Pa pou kapav kontigne dan bann sistem pouri parey, kot bann individiel, kot bann sitizenn de Lil Moris pe soufer, pe met presion lor zot, bann institision gouvernmantal met presion lor bann sitwayin. Mem avoka avoue pe pran kas dimoun, apre pe koul zot bato. Sa osi, nou pe sibir. Me selman, kot sistem, kouma pou travay avek enn sistem pou amenn lazistis dan nou pei? Fode lakour pankor deside, the individual is still innocent until found guilty. Li appear dan nou sistem lapolis, the man is guilty before he goes to court and then be found not guilty. Hola. Mo, kan inspekter Boodjawan ti fer so manifestasion kont lapolis, mem avan inspekter Boodjawan ti vinn dan sa sitiasion kot li ete la, mwa, mo'nn deza fer manifestasion devan lapolis, kot lapolis pa ti pe gagn enn sapo konvenab, pa ti pe gagn soulie, pa ti pe gagn kravat, linz ti detin lor zot, mo ti lager pou rann lapolis. Nou bann travayer sosial, nou pena nanye kont lapolis. Kot ena linzistis kont lapolis, nou pou lager pou lapolis. Kot ena linzistis, lapolis pe fer domine avek enn individiel, nou ankor, nou pou pran pozision. Parski nou pa pou pran pozision ni pou lapolis, ni kont lapolis. Nou pran pozision kont linzistis dan sak instans. Petet nou reponn. Non, nou pa reponn mwa. Eski ou gagn kontak avek misie Boodjawan pou koz ar li, pou fer li retourn a so bann deklarasion ki li'nn fer? Non, nou pankor pran kontak avek li, me selman, mem si nou pou pran kontak, nou fini kone ki pozision nou pou pran. Nou pa dakor avek sa pozision li pran la, parski mem demin, si, koumadir, inspekter Boodjawan inn gagn moleste, inn gagn bate par lepiblik, nou pou pran so par. Nou pa dakor ki dimoun pou trap li pou bate, right? Parski ou pa kapav pran lalwa dan ou lame. Me anmemtan, nou pa kapav ki enn dimoun depi gramatin, 4 er dimatin, ou pran li, ou ale, ou lingot so lame, so lipie, ou tir tou so linz lor li, ou finn met li asize. Mo poz mwa lakestion, eski sa dimoun la inn gagn manze, inn gagn bwar pandan tout enn zourne, zis pou tir informasion avek li? Be li pa korek sa. Bizin ena, Lil Moris bizin ena bann sitiasion, bann instans inpe pli devlope pou kapav gagn informasion avek dimoun, bann instans siantifik, ou konpran, ou al fer resers, ok, li pou pran enn tipe letan plis, me selman pou concrete evidence, non pa, if you hit somebody, you are asking to agree to something, obviously, kan li pe gagn dimal, li dir wi, kot li bizin dir non.